Añí óilam de Camp 17 ottu uggwá youth. Toi añárar demand óilde aziya zetará UN ottu delegation aiccé itaráre, añára aziya Arkan ottu genocide háiye Bangladecor camp ot aiccé de 9 bosór óigiyoi. Enough is enough. Añára ar refugee boni Bangladecor camp or modde tákite no sai. Toi zetará UN ar óilde mani yar for zai óilde asé de óilde America, zetará super power country ókkol asé, itarattu zeén niki Rohingyar crisis inna global history óigiyoi de Allah, ude Bangladecor ekkán dece saile ki gorí no faribo, Rohingyar issue inna solve gorí no faribo, inna Rohingyar issue inna global history óigiyoi de Allah buli. Toi fura decottu cooperate gorí Rohingya indor repatriation goron sa, Arkanor modde safety with and ensure gorí. Arkanor mazé Bormar ziyán dec asé, yíanor mazé oinno oinno koum ókkol zendilla gorí bosóti gorér, añára yó híndilla gorí manúic hísabe bosóti goríbolla, añára wafes zaiyóre, añára de manúic, añárattún dec asé, añára decítta manúic hísabe bosóti goríbolla. E decóttu añára ehón eçé refugee life or mazé así. Refugee life yían no saiyóre añára nizor decót zaiyóre wafes zai, azadir sáte bosóti goríbolla, añára yían dabi gán yían zanai de. Añára refugee zindigi no sai, añára repatriation nan añára sai. Añára sói salamote añára Arkanor mazé develop sai. Te eçé Arkanor mazé ehón janta sorkar loi de asé, Arkan Army Mog bagi loi de asé, ehón maramari der. Fakkai morodde beci bák Rohingya morodde eçé ódde de. Te maramari yíano ei UN ottún ar Americattún zará super power ola asé, ítarattú yíanor hotá dóriyaré yían bon gorá foribó age. Genocide bon gorí, safe zone gorí, te bade añárar protection loi añárar zagat añára loi zaibo óile añára wafes firi zaibolla dabi gán zanai aijja. Ói. Eçé así de. Toi 9 bosór foijjonto effective ekkán action honikka no goré añárar decót añára zaibo óile. Tar ho bosór táa foribó yían fusár goittó aiccé ekkán. Dui lombor mazé zetará aiccé, onorá só, onorá dhoilla górola manúic dile añára to handani aiyé. Onorá to ehón górot zaibo, añára hoçé zaiyum. Etolla añára góror monot uçé de yían buzáibolla aiccí. Dui lombor mazé Americaye foila cúrur mazé genocide recognition diyé de óilde Americaye. Te aijja 9 bosór fán hodún genocide ore recognize goijjé de ekkán dece. Genocide háiye de victim iyanore protect goríbolla ki goijjé? Yían óilde añárar sual. Etolla añára protection yían sai. Añára Arkanor zomin yíanore safe environment gorí ehón zaibolla ready así hoódde jinis yíanore expose goríbolla añára aijja yían mazé así. Malaysia ye loi zaibo hoór, tará dibo hoór, iín hoódde aijja 9 bosór óiye. Effective action kessú nai. Olekin yíanore kibábe gorá zaibo, er environment kibábe create gorá zaibo, yíanore zudi añárattún saá foredde óite gile Rohingyar representative, UCR, United Council of Rohingya, ei United Council of Rohingya hoó dibo de ekmatro uggwá elected representative body of the camp. Itarar loi consult gorá foribo, yar bade consult goille ehón ziín hotá soler, 3 lak nibo, 2 lak nibo, 50,000 nibo, keéngori loi za foribo, environment kibábe create gorá foribo, yían neelibo de through the consultation. Everyone is doing for the Rohingya, but nobody consulting with the Rohingya. So that not coming the solution. Ibar dabi óilde zeén genocide recognition diye, and genocide victim inore protect goribar law pass gori añárar protection diya foribo. Dusra nombor, añára to 9 bosór óiyi, onora aiba, saiba, zaiba goi, aiba, saiba, zaiba goi, hono zodi decision no dóti gile, yián hono ham no. Bangladesh government ekzonor mosola no yián. Yián ekkán political issue, e political issue yiánor solution zodi tuwa fore, Bangladesh governmentor fúañti national ar international actor beggúnottún cooperate gora foribo solution tuwaibálla. Añára cooperate goribolla demand gori, ar zebar añára dabi gán zanailam.